Haini bagwi bujinani dorkar, norok jotono bujidi. Aswk kwbang kok saliya, jehetu one day seminar bo kwbangma chini nokrai rok kok sanai phaijak, norok cooperate ma khlainai, norok kaisa bai tei kaisa communication ma khlainai, je jagao problem wngkha hwnkhe a jagao ready ma tongnai, je kunu jagao hothat chwng Bini puila bedek songchajakmani bubagrani yak romwi o Central Committee YTF no puila songchajak. Tini aboni bisingtwi aboni branches wngwi tabuk district committee wngkha, tamni block committee rok wngkha. Hwnkhe chwng tabuk naidi jotoni slai swkangkuk borom mankuknai no hwnjinai priority rwjaknai khe YTF no puila bubagra swnammani. Phiyaba chwng tini bo jaga tong tabuk kisa sak sak uansugwi naidi hai se. Chwng tini YTF, chwng mane aswk khe chini responsibility kwbang. Chwng joto saimano, mai mang khe chwng salai, chini okra rok sao, hai twi na, youth is the backbone of the society. Youth wngkha society ni backbone, mane barani backbone, bisma hinwi rijak. Chwng tabuk Tai khe chini hao chwng tongo, chini hani odhikar chwng manya. Chini amani kokno chwng sana se chini odhikar kwrwi tini o hao. Chwng tini Kokborok kok sanani eba Kokborok bo script bai sinani chwng decide khainani se chini thani o rights tongo, phiyaba chwng tini o hani bwsakhe se chini amani kokno bo script bai sinani abo tini Doctor Manik Saha song, Ratanlal Nath song, bo se decide khlai sinai khe chwng bo jaga o tong. Tini jora twi tini oro sokphaikha, phiyaba salsa omo hai phainai. Nwng Kokborok kok sai manglak, hai khe nokno okhor manglak hinwi chwng sajana o jora o phainai. Teisa haino hai agi chini dadu song salamani tongo, chwng a jora nukya phano. Agi chwng chini borok rok nigene kana bai se andolon ma khlai po. Hosi kintu chwng nukliya, bi abo real, jeta kubui, kubui kok. Sari kankha, aphuru a sari no somano bai chini kwbangma borok rok thwi rwkha, kwbangma borok rok jail o hapkha, kwbangma rok bujakkha. Omo hai jora se phirok phinai. Tongmo je chwng thansa kwrwi hwnkhe. Omo hai jora o phainai je, nini amani kok Kokborok kono ta sadi, sakha khe nono jail o danai, hai khe nono jail o chopnai, hai khe nono majra berwi bunai toknai, omo hai jora se phirok phinai. Aboni bagwi chwng jora tosani khasiri hwnkhe, chwng salsa o mukti sero Kaitor chwng ICU o bwla. Aboni bagwi tini o jora o chwng EM, CM, MDC, MLA omo kunu ya, omo permanent post ya. Sorkar thanai phainai, neta thanai phainai, MLA thanai phainai, montri thanai phainai, party thanai phainai. Phiyaba chini odhikar le permanent tongnani nangnai, chini o ha le permanent tongnani nangnai. Aboni bagwi joto Tiprasa thansa wngwi bwskang chobao chini bubagra logiwi chwng salsa kwplai wngna nangnai, nangnai hinwi chwng joto thansa ma tongnai. Aboni bagwi bo CPM khai, bo BJP khai, bo Congress khai, bo IPFT khai, omo ya chini sinimung. Chini sinimung party ya, chini sinimung Tiprasa se, o hani bwsa se. Nwng jeswk national party khaiwi, sari buri tongdi, tokha kunu dino boga khaiya, tokha tokha tongnai boga boga.